What's up, mi people? Welcome back to the channel. So, mi have some things mi a go share wid unu, mi people, and mi a go run through dat intro yah quick and fast. Yuh see mi? Cause right yah now, mi people, wi have, yuh know what I mean, Roger a gi him fi him opinion. Yuh know what I mean, and a cuss out some a di people dem pon TikTok after him hear seh Neisha pass, yuh see it, who never did a, yuh know what I mean, show no support and dem something deh. Wi have Sky Diamond and Ivany link up, yuh know what I mean, di youth weh name Coolie, him go link Owie and him a diss Kasha. So mi a seh, wi also have Keem King, yuh know, a diss Kasha also. A seh Kasha should not bring certain things pon di media about Neisha. Yuh know what I mean? A seh Kasha a clout chaser. Yuh know what I mean? Di whole a dem pon TikTok a clout chaser. Yuh see mi a seh? So, him a cuss Kasha fi get clout, because him want some a di clout weh a go round. Di whole a dem pon TikTok, none nuh better than none. A so mi see it, mi people. And yuh see dat likkle girl, dat likkle girl pass away. A she help fi unalive herself. Yuh know why? Yuh know why mi seh dat too? Dis girl fret. A fret dis girl yah fret and unalive herself, mi people. Yuh see mi a seh, bare drama surrounding her and her man, wid her family dem a fight out di man, and maybe in her ears a tell her a bag a things. Yuh understand? And di man yah now, him a kinda stay away from dem. Maybe him parents dem a seh, yo, him fi stay away from dem due to how everything a gwaan. So it a one big mess, mi people. And den di people dem pon TikTok, dem nuh show up a dis girl bedside or inna di hospital pon a regular and show her di love and support. Mi nuh sure if she did want it dat way deh, but, mi people, a siddung she siddung and fret and consider and unalive herself dat way deh. Yuh understand? Yuh see, most time yuh see some people sick and dem way deh, mi people, dem mek dem mind mess dem up, dem nuh waan eat and something. Mi hear Kasha a seh some things weh she go inna di hospital go see Neisha a feed pon. She a seh, yo, no, yuh cyaan a feed pon dem something deh. A dat she nah really consume nutrient, mi people, fi get her healthy. She a consume certain things weh, yuh know what I mean, she really haffi munch pon something. Or maybe a dat her mind deh pon fi munch pon. Maybe di real food weh fi give her di nutrient in her body, she don't want dat. She nuh have no appetite fi dat because she a fret. And yuh know seh when yuh a fret, yuh cyaan eat. Yuh see weh mi a seh? So a dat help unalive di girl. Yuh see mi, a nuff a di TikTokers dem, as mi seh inna di previous video, it's like dis, mi people. Dem nuh really know her from nowhere. Dem just know her pon TikTok. Yuh understand? So dem nuh have dat deep connection deh wid her. Yuh see mi a seh? So dem nah go go outta dem way fi go link her and dem way deh. Which way she did need di support, mi people. She did need di people dem around her fi lift her spirit. Fi inna one hospital lock weh certain way. Yuh know what I mean? Yuh have people in deh, yes, but yuh nah see no familiar face to dat. Yuh nah get di really support and love and, yuh know what I mean, yuh nah get di encouragement and dem something deh. She, yo, mi hear Kasha a seh she did waan tek her outta di hospital and, yuh know what I mean, tek her from which part she did deh and mek she go feel di cool breeze and dem something. Dem type a something deh kinda, yuh know what I mean, give yuh a likkle push, yuh know, mi people. And if she coulda come outta di ward and mek a stroll round or a drive round, dat kinda give her di push and give her some kinda motivation fi fight and pull through. Yuh know what I mean? But it look like seh none a dat never did deh. And plus, one a di closest person, one a di closest person to her, is like him give up. So weh yuh a go expect? Yuh see mi a seh? So, right now, a some people weh a talk about di thing. Yuh know what I mean? As mi seh, Sky Diamond, Ivany, Roger. Yuh have some more people weh a talk bout it, mi people. Yuh see mi a seh, mi a go share dat wid unu. Even Zozo, yuh know what I mean, him and di cat woman. So, wi a go get inna dat part deh, mi people, and unu tell mi wah unu think. So, Jah know, yo, people, mi feel it fi dat girl yah still. Although she nah no feelings fi, but mi still kinda sympathize wid di situation and how she pass and something. Yuh know what I mean? It's sad. So, mek wi get inna it, mi people. Mek mi know wah unu think inna di comment section. Mek Kasha go down deh, if Kasha go down deh, Kasha a pussy. All if a Kasha nah bloodclaat, mi and yuh see. She mi nuh dip up on her bloodclaat and tell her bout her mother. Wah she a go down deh go do? And she nuh like di man? Wah she a go down hospital go do? And she nuh like him? Every day she talk down bad pon him, so wah she a go down hospital? When doctor cyaan find, when doctor cyaan find wah deh, doctor haffi write pon paper and seh a dis deh. Or when nothing nuh deh, doctor haffi write pon it and seh a dat deh. Cause doctor haffi sign di paper fi seh yuh dead. Memba good. So if doctor look and see seh every test dem do pon yuh, nothing nuh mek sense, dem haffi go just write seh, bwoy, yuh know seh a broke yuh neck broke. Bwoy, yuh know seh a poison yuh poison, and deep down. Yes now, ladies and gentlemen. Yes now, mek wi talk. Who remember when time did come up and mi did talk and mi seh, dis nuh look physical, it look spiritual, and how it cuss mi, how it class mi and tell mi bout how mi know seh a obeah and how mi know seh a dat. How much people did remember? And di people dem inna di comment talk bout how mi chat too much. Now, ladies and gentlemen, mi just a go repeat myself for repeating sake. Because when mi come and mi tell unu di things dem, yuh see dat suck hood bwoy yah weh name Coolie? Yuh see Coolie weh suck hood like dog? Yuh see dat nasty, dirty, stinking bwoy yah weh name Coolie? Mi a go tell unu something, a one wicked germs dis. Him and Howie a di same God Almighty. A mi nuh care wah nobody waan seh. Him and Howie a di same God Almighty thing. Yuh think mi a time fi seh, "Oh God, Neisha dead," when Howie dem glad seh Neisha dead? When Howie dem glad seh, yuh think mi a time, oh, just Neisha's family alone? Mi seh, sorry, mommy. Sorry, Neisha mother and father. God believe mi, sorry. Sorry, and don't tek my argument to nothing. Don't tek my argument to nothing. But just listen to wah mi a seh. Yuh think mi have no oh God fi siddung pon, and dem suck cocky people yah out inna di world a gwaan gwaan, cause Coolie a gwaan like seh him used to nyam out Neisha hole and suck Howie hood. A so him a gwaan, cause him waan go inna di family business. Coolie, come talk di truth, because Howie waan live like yuh and Howie waan operate like yuh. Come talk di truth. Mi cyaan beat round di bush like dem suck cocky people yah pon di app and inna di comment section. Mi cyaan beat round di bush like nuff a dem people yah weh nyam hood like dat. I cannot. I cannot. Eh? I cannot, because when mi did come and mi did tell unu seh, yuh see dis individual dat name Howie, yuh see Howie, di whole a unu gang up pon mi. All a unu gang up pon mi. Di whole a unu jump in. Neisha dead. When yuh listen to Coolie News, yuh call Howie. Yo, mi hear seh Neisha dead, wah gwaan? Weh yuh deh? Yuh deh up yah, yuh deh down deh? Yuh understand mi? So go check it out now, my youth. Den how Howie nuh know? Unu did just a wait pon da day yah. Unu did just a wait pon da day yah. Gwaan go live yuh life now, Howie. Gwaan go live yuh life. Dis a wah yuh did waan, yuh get it. Gwaan go live yuh life. And Coolie come on and act. Bwoy, yuh a cry, but sorry. Memba di whole a unu waan foreign woman. Di whole a unu see unuself a tek plane and go places. Memba a dis unu waan. Yeah? How yuh mean, oh God, don't seh dat? How yuh mean, suck hood gyal? How yuh mean, oh God, don't seh dat? Coolie can come on and blame everybody and hype up Howie because it's Howie dead. It's Howie dead, yuh know. Cause all Coolie a gwaan inna Coolie a class everybody fi Howie. And all a now Coolie nuh realize seh it's Neisha dead. Yuh talk bout, oh God, don't seh dat. Yuh come a talk bout, oh God, don't seh dat. Go nyam out yuh mama from back way when she deh pon her blood. Yuh bright here? Coolie come and a gwaan like seh a how wi dead. No, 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 see dat. Seh all along him deh deh a gwaan like it's how wi dead. But when di man come pon yah so, a ask unu fi help him. Unu nah send him nothing. Huh? How wi get dat inna di death? How yuh get dat inna di death? Yeah, come on, bo. And when di man come pon yah so, nuh bash him. It's not how wi dead. How wi never sick yet. From Nisha sick, how wi look good. Yuh call this low-key sacrifice. From Nisha sick, how wi a bloom. From Nisha sick, how wi a bloom. Unu nuh like hear di truth. Dem know seh time a go. That's why how wi bredda come up and get vocal. Time clock is ticking, the hour. Jesus will soon descend. Unu never know. Unu never know. From Nisha time a wind down, how wi family start come out. Nuff a unu nuh see it. Yuh nuh hear Coolie seh, when doctor gi yuh things and it cyaan help, unu know a wah. Coolie said it. Memba how wi put frog pon di gyal clothes. Time a go. Dem inna hurry, dem a cook curry. Di whole a unu siddung pon dis attack, it just goes to show how some man wanna tek inna no big stinking hole. Or when time dem waan get rid a unu by any means necessary. When a easily left coulda do it. Mek wi check out di godmother, mek wi check out Owie, and mek wi check out Coolie. When unu find a man weh a never see come see, unu know how it go. Di bwoy dem want opportunity. Unu nah call a spade a spade and unu nah talk weh unu fi talk. That's why unu hate when mi chat. Mi nah look pon unu. Mi nah look pon unu, 'cause memba unu seh hood and unu sacrifice fi unu crutches. Mi people, dem have a saying weh dem seh, "Judge not." Yuh know what I mean? So, mi nuh know if she bother crucify Owie too much still, but, yuh know what I mean, it look a way still, mi people. Pon a level, as mi seh inna di intro, dis girl yah, she drop out, she pass away because she fret pon wah happen to her and wah she nuh like, di result a di doctors cyaan find wah happen to her, or dem cyaan find no cure and dem something deh. And maybe somebody in her ears a tell her all di wrong things dem fi she consider and fret more. And a so, yuh know what I mean, she finally, like, give up. 'Cause yuh have people, dem give up on life, yuh know, mi people, when dem reach certain point, yuh know. Yuh know what I mean? So a di fret weh she fret nuff time, a nuh di sickness unalive nuff people, yuh know. A di fret weh dem fret, mi people. Yuh understand mi? And if, bwoy, people, mi don't waan call Owie name and seh if him have no hand inna Nisha being unalive, but mi haffi seh it, mi people. If him have no hand inna it, him is a, yuh know wah, mi nuh even a seh it, mi people. Mi tek dat back. Yuh know what I mean? Mi don't waan judge nobody wrongfully. Although mi just a seh, mi just a give my opinion. Mi nah seh like seh mi know seh. Yuh understand wah mi a seh? But mi sorry fi da girl yah and wah happen to her still. And mi want unu tell mi inna di comment section, yo, she bother nuh play still, yuh know. Him chat weh him believe inna, yuh know. And sometime a reality him a chat, yuh know, mi people. So mek wi listen and hear wah him haffi seh. But how wi haffi do wid Nisha death? Di same way yuh man haffi do wid yuh pregnancy. How wi nuh have nothing fi do wid Nisha's death. Nothing. Nothing. How wi nuh have nothing fi do wid Nisha's death. How wi alright. 'Cause a never mi find frog pon Nisha clothes, a Owie inna bucket fi 1 month. So a never, and Owie nuh have nothing fi do wid dis, my baby. Not one earthly thing. Unu coulda gwaan report dem live from now till a morning. Owie have a lot. Let mi tell yuh dat. So how Coolie can, di gyal just dead and Coolie a class everybody weh pick up for Nisha. Who dead? Owie or Nisha? pon dem TikTok gifts, come send Neisha money. How it a Neisha? Neisha dead. Yuh nuh think bout yuh friend emotions. Yuh gone pon di gifters. Yuh gone pon di people dem inna di comment section. Weh yuh a try state from early? Why yuh pointing fingers early, Coolie? Weh yuh know weh wi nuh know? Weh yuh know weh wi nuh know? 'Cause it's okay for you to come on, yuh know, and class everybody. Yeah. Look how di man lose him baby mother. Weh your baby mother deh, Coolie? 'Cause a blame game a play. Weh your baby mother deh? 'Cause mi cyaan understand none a dis. Kasha a di only one weh push Neisha argument after mi drop it. After mi drop it, Kasha tek it up. And she a di only one a ask seh help fi Neisha, help fi Neisha, help fi Neisha. A just Mushkin inna di background and out. Come out! Outside! A just Mushkin, Mushkin, Mushkin. None a unu nah talk. Oh, Neisha family keep her away from Owie. Why? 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 Yuh see, a two theory mi have to di whole a dis. Mi seh if a nuh gifter shag up Neisha, is Owie. And yuh know why mi seh is Owie? Yuh see, TikTok, when yuh start lick head wid certain people, yuh tend to start oil up, vile up and candle down. Nah, memba mi tell yuh, memba mi seh all a dem something yah. So memba Coolie seh, yuh know, it nuh physical, it spiritual. So, when mi did come and mi did talk and seh, when yuh feel like yuh a mek a likkle rounds pon di avenue, yuh understand mi? Yuh haffi stay guard up. Yuh haffi stay all a dem something yah. Yuh think a lie? Yuh think a lie? Now, everybody come and seh it's spiritual and not physical. When mi did first come and talk and buss di puss outta di bag, Owie class mi and seh mi chat too much, and mi dis and mi dat. I won't forget. I won't forget when di whole a unu jump up and seh mi a look a grind from Owie wid him water mouth. Owie mouth fi Owie Riverbank buss. Oh, a yuh, Hush? Mi never know seh a yuh. Think dat di big old gyal. Now everybody a repeat weh mi seh. Weh mi seh now. Everybody a repeat what I said. Yuh see how life funny? Everybody a repeat weh mi seh. And when I said it, dem class mi. Wah gwaan, wah gwaan. What if she did get sick for real? Wah sick her? Wah sick her before? Lottie, nobody nuh haffi do Neisha nothing. For real. Nobody nuh haffi do Neisha nothing. For real, Lottie. And that is so true. Nobody nuh haffi do Neisha nothing for real. Yuh understand weh mi a seh? But di death nuh look normal. Everybody hear seh a cancer, Neisha cancer operate quick though. Then if a cancer Neisha dead by, Owie and Owie family, Owie, Neisha family woulda wicked. If a cancer she dead by and nuh seek proper help. Di argument nah mek no sense. Nuh bother try, nuh bother try wid a Coolie. Mek it stay right deh so. Mek it stay right yah so. Oh, 'cause unu fi know when time gyal inna unu life, some a unu lose weight inna a jiffy nearly mad. Some a unu haffi go a ward. Some a unu haffi get unu injection. Yuh know, some a unu big crotches gyal pon dis feel like, mi a go tell unu. Unu feel like when unu a tek a bwoy and di next gyal want him, she own turn di baby cross inna unu belly. And nuff time unu a gwaan so. Why is it that as how dem start get di traction and all a dem something and gift a come inna how dem life, Neisha stress right out? Unu nuh haffi call a spade a spade. Unu nuh haffi call a spade. Because a nuff a unu walk and suck gyal manhood. Unu suck ring off a husband cocky. Nuff a unu. Nuff a unu walk. And nuff people a get weh mi come from, and nuff time baby turn crossway inna gyal. Nuff, nuff times. Unu move from yah so, a country dem come from, a Peenie Wally guy dem, anything possible. Den how wi a go come and seh, whole heap a people, yuh know mi see whole heap a frog inna one bucket, and why a Neisha clothes dem deh pon? Why a Neisha clothes dem deh pon? If Neisha move out wid Munchkin, why a Neisha clothes di frog dem deh pon? Nobody nah pree dat. Nobody nah pree dat. Why is Neisha clothes di frog dem haffi deh pon? And how wi alone live a di house? Nobody nah pree dat, yuh know. That's what I'm saying, him talk pon himself. Neisha inna hospital for so long. Number one, when she move out, yuh never tell nobody, yuh go collect di baby and turn on live. Fine. A yuh pickney. Nobody nuh care. But why after month and odd, a Neisha clothes dem? A Neisha clothes dem di frog deh pon. She did put dem fi soak before she sick. Eh? Why yuh never wash dem out since a month and odd? Every day yuh come pon di app since Neisha sick and gi half-ass story and collect. Boy, guys, mi sorry Neisha not here to see mi reach number one yet. Mi tell dem seh dem go come and mek it look like seh Neisha family dem a work against yuh. But a so it go. A so it go. That's how it goes. So when people see, that's why Coolie found it fitting as Hey, mi people, yo, karma is a real thing. Yuh see mi? And it nah miss a man, yuh know. It nah miss a man. So anybody who a do things and feel like seh, bwoy, yuh nuh have a unseen eye weh name karma, wi a go come back around, mek a sad mistake. Yuh see it? Wid di clothes thing, yuh know, mi people, yuh see dat part deh? Mi nuh like dat part deh. Dat part deh, it's like Shebada seh, she leave dem inna soak. How long? Bout maybe a month or month and odd, right? And fi know seh it did deh same way, dat is telling. Yuh see mi a seh, yuh nuh tek dem and dash dem inna di washing machine, or tek yuh hand and rinse dem out and dry dem and put dem up. Yuh lef dem right deh so. Dat is telling, mi people. That's why yuh see nuff time yuh see some things, yuh deh from di outside and a look in, and yuh see some things and it look a certain type of way when it is nothing like how it look. Yuh understand? Let mi know wah unu think. Wi watch some more, mi people. Neisha dead, yuh know, yuh nuh care bout yuh friend feeling, yuh friend emotion. Neisha just dead, everybody get di news. Yuh a jump up a cuss everybody. Weh yuh a cuss di people dem fah? Yuh a class her Kasha. Kasha go down deh and she nuh like di man. Weh she Wah dat have fi do wid Neisha's death? If Kasha waan go down deh or stay up here, what does it have to do with Neisha's? It's not how it dead. How yuh mean she a go down deh and she nuh like di man? So wah? People nuh come a funeral weh nuh chat to di family. A tell unu seh unu sketchy. Unu very sketchy. Unu think unu slick. Di whole a unu think unu slick. A lot of us won't understand. Let me tell you this. This is hard to digest. And let me not go ahead of myself. This is hard to digest. Yuh see, to speak out like this and to say that persons can be so carnage, it's unbelievable. Yuh get weh mi a seh? Wi cyaan believe seh a baby father woulda do a baby mother this, and wi cyaan believe this, and mi nah buy that story, and mi nah go buy it. Yes, I agree. Do not buy it until it reach yuh doorstep. Because unu nuh realize seh it's end time now. The heart of man wax cold. Unu don't realize it's end time now. Unu nuh realize seh people a do things in order to survive, because the devil tell dem seh, go put yuhself in a survival mode. Unu don't understand until it reach unu doorstep. What it profit a man to gain this world and lose his soul? Love mi alone, man. Mi done seh my condolence already. Mi done seh this already. Mi done seh that already. So why fuck unu nuh love mi alone? Unu go turn on unu live if unu waan talk bout bloodclaat di gyal. Cause when di gyal weh deh a Kitty, half a dem never did a support di girl. Half a dem never did a link di girl. Yuh see, Pree? A dat mi a try show yuh bout di media. Dem know seh di girl did a go through one mental bloodclaat situation. Dem know seh di girl did a go through phase. Why fuck unu never did a gift di girl? So di girl can buy him ting dem fi him sickness. Eh? Why unu never did a support di girl? Why as di girl bumboclaat dead gone, unu go come over yah so wid dem deh ting deh? Why unu waan come over yah so come hold mi down wid all a death business? Mi look like mi deh work a parlour? Mi done tell yuh seh my condolence. Mi done tell yuh seh, yo, rest in peace, Babs. And Father God do it and a nobody else. Move on to a different topic. It better if yuh come over yah come seh, so yuh a go a girl funeral or yuh a go ray. A unu same man a talk bout bloodclaat gyal man work obeah pon him because di man waan fi hold a money weh gyal dem mek. Unu pon di bloodclaat media deh talk dat. Mi nah siddung and play hypocrite wid nobody over yah so. Mi done seh weh mi a seh. Di girl was a good girl, and mi seh my condolence. But fuck unu, mi nah siddung and talk bout no death whole day. After mi nuh waan death inna my life or my family, mi nah siddung and bloodclaat phone can comment. Turn on unu live, unu wi get views. A algorithm dat. Dat is di algorithm. Unu wi get views. So since unu waan talk bout bumboclaat death. Thank you, Shady. Focus pon unuself, man. Focus pon unuself, man. Mi know whole a unu nah go like mi, yuh know. If unu waan comment cancel, unu subscribe and come comment cancel. Bumbo hole. Think mi a mek no broke gyal and no batty bwoy come bring mi down. Come talk bout cancel, cancel. Go shove up di cancel inna unu mah big pussy. A wah? Some a unu nah go bloodclaat like mi, mi done talk. Stop it, stop it. But my bad, Nisha. A so it go. Nobody nuh see yuh until yuh fade away. My side, big up unuself. Nobody nuh see yuh until yuh bloodclaat fade away. Soon come Zozo. Too much a dem pon mi, I don't like it. Too much a dem pon yuh. Bumbo rasclaat. A wah dis world a come to? Dem too much pon yuh over deh, Kitty. Unu can go on, man. Cause mi nah open mi sub fi please nobody. My style now, mi kill it. Why pray, gunman? Yuh know a dem mi deh, I will let mi father. Why? Oh, why word now, mi jagger? Yuh good? Yeah, dawg. Yuh know a dem mi deh, I go normal, have any kill it. Mi people, alright, yuh see weh Zozo a seh? Him woulda seh, like, him nuh wrong inna weh him a seh, yuh know. Listen why mi seh dat. Because yuh see weh him a talk seh, a dat nuff a di people dem did a do. Him just a talk it, so it seems like seh him insensitive, but dem a do di actual action. Yuh understand? Dem nuh care bout her, dem nuh care bout di female. Care bout wah? Di only reason why nuff a dem a talk bout it a because dem a go get clout outta it. People a go come view dem ting and ray, ray, ray. Nuff a dem don't give a FUCK. Why, when she was alive, it's like dem never go link her or visit her or nothing like dat. Dem nuh go. Yuh see mi a seh, dem nuh talk bout her neither. So why when she dead, it's like whole day dem a talk? Why? Because dem a go get dem views. Yuh see mi a seh dem a get clout. That's why nuff a dem a talk bout it. But when she was alive, nobody never did a visit her, dem never did a talk bout her situation, dem never did a do nothing. And then it go back to weh mi did seh from morning, seh nobody nuh really owe her nothing. It might sound a way, but a nuh lie. And yuh a go haffi understand seh, yo, nobody life nuh stop because she pass. Yuh know what I mean? Dem still haffi pay dem rent, dem still haffi do this, dem still haffi do that. So maybe some a dem, like weh Zozo seh, yuh know, it look, it sound kinda insensitive because him a look fi him $1 and $2. And people want him fi talk bout di situation. Yuh understand? Mek mi know weh unu think. Dem a go and watch yuh live same way. Yuh see wah a gwaan? Yeah man, mi see yuh a live play, man, brawling. Yo, Cutty, yuh know seh dead can't put money inna mi pocket, yuh know, Cutty. Believe, believe. But yuh know di thing, yuh haffi just show yuh condolence, mi dawg, and know seh yuh see mi, bro, bro, yuh see mi? Bro, mi done show mi condolence, dawg. Nobody nuh give wi credit fi dat, dawg. Inna di over when mi a show mi condolence. When mi a seh, alright. Yeah man, mi hear when yuh seh it, man. Mi hear when yuh seh it, mi dawg. So, mi nuh fi move forward after mi show mi condolence. Mi nuh fi move forward. Yuh know di thing go, mi dawg, bwoy, happen now, so yuh know yuh family, so yuh haffi just show up with respect, yuh see mi? Mi nuh fi continue mi journey. Oh, hold on, mi fi sit down over here and talk bout di girl whole day. No, mi Jagga, no, mi Jagga, yuh must haffi do fi yuh thing, yuh know. Yuh see mi? But bless up di thing and then yuh just move along, yuh see mi? So wah mi a seh, Cutty? So, Cutty, yuh hear mi, Cutty? Yeah, mi God. It come like a yuh alone hear when mi a send out mi condolence, mi dawg. Her clean and everything. So mi a seh maybe dem tek di morning visit. Yuh did go a di hospital? Yuh did go a di hospital? Yeah, mi go look fi her one time. Mi and one lady go pray fi her. And she seh she waan go home and dem something deh. She waan come out. And weh yuh seh, weh yuh seh now, weh yuh seh Ori, how Ori entangle now? Mi a seh. Yeah. Tek out di hammer go gi Tata. Yeah, so how yuh seh him get entangled inna it now? Listen. Yuh see when yuh go a hospital, go look fi somebody. Yuh see once yuh go really fi look fi dem, yeah, yuh see, mi observe. Mi observe some things and mi a seh, mi nah play no match, King. Mi nah play no match. That's the, yeah, weh yuh seh now? Mi nah play no match. Mi go out there, mi observe. And wi deh deh a pray and wi a talk to her and di prayer, di next prophet lady a rub her down wid olive oil and something, and mi a seh, "Cover her back now, don't mek her pamper show." Same time one porter come deh, Anisha seh, "Move from yah so now," to di porter. See mi a seh her voice so strong around di porter girl. So mi go down now and draw di brown curtain, so she and di lady inside. Right, night time wid di olive oil and mi deh outside a circle round di block. A pray fi di other people dem and a pray overall. Same time mi deh deh and ting and mi a observe, mi observe some duplex biscuit, mi observe some Ensure, and mi observe some apple juice. And mi a seh, "Nisha, yuh a nuh baby, yuh know, yuh nuh old. A old people eat dem, yuh mumma firm up back and eat food, drink up yuh porridge." Mi can seh something to yuh? Yeah. If yuh did a do all a dat, yuh never did haffi come pon di internet, Kasha. Yuh nuh listen, listen. Kasha, listen what I'm saying. Mi see yuh. Yuh nuh done listen, yuh still a chat. Listen weh mi a seh now, babes, mi and yuh can't talk, baby. Listen what I'm saying. Yuh a talk and mi nuh done talk. Yuh fi listen, then yuh talk. Listen what I'm saying. Kasha, mi and yuh a friend, and mi must can tell yuh how mi feel bout yuh and feel bout di situation. Yuh must can listen to mi. Because a years, mi know yuh. How yuh a go respond if yuh nuh hear everything? How yuh a go respond on a piece of TikTok? Mi know Kasha before dem create di word TikTok from then on. Yuh nah listen, yuh know, King, and mi can't straighten mi voice 'cause mi inna mi mood. Kasha know mi from mi a soldier a Denham Town, so she must can listen weh mi a seh. Yuh nah listen weh mi a seh. Yuh can't talk off a piece of story. Alright, so yuh haffi listen everything. Kasha, friend, yuh a go gi mi a chance? Why yuh come pon mi live? Yuh come fi listen or yuh come fi chat inna di middle a di story? Yuh weh yuh a seh. When yuh nuh hear it complete. Alright, Kasha, seh weh yuh a seh, and mek mi seh weh mi a seh. Yuh seh weh yuh a seh. Seh weh yuh a seh, babes. Memba mi and yuh a nuh friend. Memba mi nuh know yuh pon TikTok. Mi know yuh before dem create TikTok. So seh weh yuh a seh. Yuh see when wi go deh? Yeah. All a dat done. Yuh see when mi and di lady a come down, when mi come out a di elevator, mi turn to di neda lady and mi seh, "Miss, keep dis off a di media, nuh seh nothing to nobody. Just kill it." Yeah. She seh, "Okay." Yuh see, by mi lef out a public and reach round a my yard, and seh mi a stroll di app, mi nah come live. Yuh see when mi a stroll di app, mi see di lady siddung inna one car and seh dis and dat pertaining Neisha. So den mi deh deh and mi a seh, "Jah Jah, really?" Mi nuh tell her seh leave it. Same time she a talk and mi type inna di comment and mi seh, "Jah Jah, mi nuh tell yuh seh done it, leave it, nuh seh nothing, everything, kill it." She read di comment above my comment and she read di one below. So mi see seh she nuh waan see weh mi a seh. She go so bad and she call mi. And she seh, "Sister, yuh a go back out a Neisha?" Mi seh, "No. Mi nuh like mi tell yuh fi do something and yuh go behind mi back and do weh yuh waan do. Mi nuh roll dem way deh. And mi know God nah tell yuh seh Neisha mother-in-law a OBR. Him nah go and tell yuh dat. Stop di blame game and all normal yuhself." She seh, "Well, mi on mi way deh." Mi seh, "I'm not coming." Di neda day she call mi and seh, "Sister, yuh a come?" Mi seh, "No." Somebody reach out to mi and seh, "Kasha, di lady name Prophet Williams come out." She call mi and she call Coolie and she tell dem seh Neisha sheet dirty and she waan sheet and Lysol. Mi hang up off a Kitty and mi seh, "Kitty, a lie she a tell," and mi hang up. Same time mi call her, mi seh, "Why yuh a call Kitty? Why yuh a call people and seh dem something deh? Mi nuh tell yuh seh leave certain thing? Mi tell yuh Sunshine Doll a do something fi her. Anyhow, anything, mek mi know, mek mi tell Sunshine Doll, cause wi a try do something off di media. Wi nah look no views." Yuh see, through she, when di first time mi and her go Keem King and she come out pon di media, mi intend not to go back wid her. Kasha, yuh done talk? Yeah. Mi and yuh a friend and mi can tell yuh di truth, girl. Wah di truth? Mi can tell yuh how mi feel. Mek mi tell yuh how mi feel. Mi see yuh a talk bout how wi and Neisha a talk and a drag di situation bout couple days or couple weeks. And girl, one a di time mi tired a yuh, cause mi a seh, why yuh a get so deep inna people dem business at one point, girl? And when yuh a seh no, nuh carry it to di media, it seems like seh Alright, mi people, as mi tell unu seh, nuff a dem people yah pon TikTok, most a dem, dem a clout chaser. Whichever way dem, whichever side dem pick up for, yuh know what I mean, dem a chase clout inna different, different route, inna a different, different way. Like how Keem King a cuss Kasha and a seh, "Yuh never haffi do dis." Him a seek clout too, because him want people weh nuh like Kasha fi agree wid him and people come pon fi him platform and seh, "Ray, ray, ray." Yuh see mi a seh? Kasha, she a chase clout too, because dat a di order a di day. A TikTok dat. Clout equals money, equals gift, and all dem something deh. Yuh see mi a seh? So, mi nah go pick up fi no side and seh, "Yo, dis a side, a dat deh side, ray, ray, ray." Whole a dem a clout chaser. Yuh know what I mean? But Kasha highlighting certain things weh a gwaan at di hospital certain way. Yuh know what I mean? Dat kinda push certain people fi do di right thing. Yuh know what I mean? How if fi want, yuh know what I mean? It push him fi either come talk wah really a gwaan or do something. Yuh see wah mi a seh? So mek mi know wah unu think. Wi a watch some more. Now, di story done deh deh, and yuh a carry it to di media. Yuh a seh nuh carry it to di media when yuh been done carry it to di media. Girl, if yuh genuine, girl, and yuh love dem, and yuh have sympathy, girl, yuh woulda never ever go visit Neisha, girl, and carry it pon di internet come talk bout nothing at all, unless yuh a seh, "Chat, beg yuh have contribution fi Neisha, point blank, and that's it. Period." But girl, yuh come here drag di situation, yuh talk bout spiritual dis and spiritual dat, girl. All a dat never needed fi di internet, girl. All a dat just Weh yuh a talk bout? Weh yuh a talk bout? Kasha, listen what I'm saying. The blood of Jesus, Kasha, listen what I'm saying. Hallelujah, God. Kasha, listen what mi a seh. Girl, there's no way yuh can get a visit off a Neisha and yuh carry to di internet, girl, and yuh speak negative. Kasha, anywhere yuh waan go, yuh go, girl. Because unu pon di internet, unu very delusional, unu very clout chasing, unu very biased. There's no way yuh can get access to go look fi Nisha inna her sick bed, and yuh bring down Nisha love, ride or die, owie pon di internet, girl. Yuh nuh feel like seh Nisha go hear all a dat, girl. Yuh nuh feel like a dem reason deh why owie don't waan go visit Nisha, girl. There's no way yuh a go bring down owie pon di internet, and at di end a di day, owie a Nisha baby father. Have some sympathy. Be sympathetic. At di end a di day, we know owie as owie and Nisha, not owie alone or Nisha alone. We know dem as a couple, we work together. Yuh understand? And di fact seh dem get a child and things really went left fi dem. Yuh understand weh mi a seh, girl? And yuh seh yuh a intervene fi help dem, Kasha. Yuh seh yuh a try fi help dem, but yet still yuh come pon di internet a bring down owie. Dat mek sense, girl? Dat a nuh help, girl. A clout yuh a chase, girl. Di blood a Jesus against yuh, Kasha. That's why mi nuh come pon TikTok come beg, and mi nuh want no friend pon bloodclaat TikTok. Di whole a unu a clout unu a chase. Kasha, all a unu a chase clout. A unu help kill off Nisha too. Di whole a unu a blood a Jesus against unu. Di whole a unu a spirit. Di blood a Jesus against yuh, Kasha. Come out a people dem bloodclaat business. A long time mi waan tell yuh. Come out a people dem business. Di blood a Jesus against yuh, Kasha. Nothing bout yuh nuh genuine. A clout yuh a chase. Go give yuh life to di Lord and go confess. Di blood a Jesus against yuh. Nothing bout yuh nuh genuine, Kasha. Nothing about you is genuine. Nothing about you is genuine. Yuh a monitoring spirit. Yuh a monitoring spirit. Mi nah seh yuh unalive Nisha, but yuh a monitoring spirit. Yuh a negativity that they never needed. Kasha, yuh a negativity that Nisha, owie and dem family never needed. Here's a whistling bird. Nothing bout yuh never genuine. Because there's no way yuh love Nisha. First of all, mi have my man. Yuh think yuh can love mi and seh yuh a support mi and bring down my man? Girl, mi a vex wid yuh. Mi a vex wid yuh. Kasha, yuh was never genuine. Yuh never genuine, Kasha. Yuh do it fi di views and di clout and di likes and di change dem weh unu can get. Because if yuh genuinely a help somebody, yuh nuh come pon di internet come humiliate dem. There's no way yuh can love mi and yuh a bring down who mi deh wid, who mi love. Bring down mi relationship, bring down mi baby father. Weh him haffi stay strong fi mi daughter. Him haffi stay strong fi mi daughter. Memba, mi cyaan be strong fi my daughter, yuh know. A owie haffi be strong fi him daughter. So how yuh a try fi uplift one and a bring down one? Owie shine a di middle. How she a go view yuh if she did have sense? Yuh a uplift mi mother and a bring down mi father. She a go hate yuh because she a go love her father. Kasha, yuh do it fi di clout, yuh do it fi di views, yuh do it fi di likes. It's disingenuous. Yuh never real. Yuh never real, Kasha. But unu love people play hypocrite wid unu. Mi nuh play hypocrite wid people, 'cause memba mi nuh come yah come beg. Mi have real money inna real life. And mi a bare rich man. One man waan invite mi up fi go a one vineyard right now. So mi nuh want no friends. One man waan gi mi a luxury dining right now. And mek wi go taste wine a one vineyard weh dem mek di wine right now. See mi tek out di shirt yah, weh mi a go wear and dress up. Memba, mi get rich, rich niggas in real life. So mi nuh haffi come pon yah come look no friend and beg no nothing. Fi try stop it. And di wicked family did think Nisha and owie a mek billions over TikTok. And dem never like dat. Dem nuh like owie from him younger, from him and Nisha. Dem nuh like dem from dem younger. Dem never want owie fi dem daughter. Dem never want owie fi dem niece. Dem never want owie fi dem cousin. Dem never want owie be a part a dem family. But dem did inseparable. And dem tell demself seh by any means, wi haffi get rid a owie. But owie faith was so strong and owie will was so willing. Dem couldn't send nothing off a owie. It couldn't catch him because him have angels weh encamp around him. And what happen? Nisha wasn't so strong. Nisha wasn't so strong. She never have di faith like owie, and owie was di strong one. Yuh a hear mi, bro? Yeah. A go jump out, yuh know, so just do yuh thing. Mi a see if mi can reach down deh and go link him. 'Cause mi a call and mi still nah get no answer, so. Go and do yuh thing. A how wi was a strong one. A how wi was a strong one. So di moment unu break, how wi, Neisha would have died. A how wi a hold di faith. A how wi was a strong person. Unu break him. Unu break him. Unu break him. And Neisha wasn't pleased and she give up. Unu break him. Unu break him. Unu break him. And him was a strong one. And him did a stand inna di gap. Him probably never a do much, but it was enough fi keep her alive. It probably wasn't enough to unu, but it was enough fi keep her alive until unu break him. When unu break him, she give up. It was enough. It was enough. Di love was enough fi keep her alive. Until God send di right people fi deliver her, because Ori nuh save. Ori couldn't deliver her. But di love weh him did have fi her and di passion, a it did a keep her alive and unu break him. And di moment unu mek him come seh him cyaan keep it no more, him haffi talk. A deh so it go wrong. A deh so Neisha life gone. Neisha dead before unu even know it. Him did a hold it. And unu force him. Unu force him 'cause unu waan inna people business. Unu waan know di people dem business more than weh bout dem. Unu nuh care if dem sick. Unu nuh care if dem strong. Unu just waan inna di business. And di moment him come. Alright, mi people. So, wi a run through di rest a dis, yuh know what I mean? Mek mi know weh unu think inna di comment section, 'cause everybody a go have dem opinion right now, yuh know what I mean? So, mek wi hear weh dem have fi seh. RIP to dis girl again. It's so sad weh happen to her, yuh know what I mean? Mek wi watch some more. Seh mek him talk, unu break him, and from him break, Neisha dead. Unu nuh realize every time unu bring Neisha business over yah, di girl get worse and worse. Every time unu come wid di girl business over yah, it's like a worse stage it going a. And unu break di only person weh did deh deh fi her, di only person weh actually love her and mean her good and waan see di best fi her, unu break him. And she see seh him broken. Unu think seh she nuh know, she nuh know. People tell her things inna di hospital. She a hear. She probably cyaan do nothing but her ears open and she a understand. And she see seh unu break him and she give up. She see seh unu break him and she give up. Because she couldn't live wid herself fi come back come face di internet. She couldn't live wid herself, she couldn't get dat strength deh. She give up. People, a nuh everything a fi likes and views. Some things unu haffi know fi leave. know Neisha mother. Unu nuh know Neisha nobody. A how wi unu know. A how wi unu see. A how unu always see by her side. Instead a give him di strength and di courage, unu tear him and unu break him. If him click di live and a look and a talk, unu seh a money him a look. If him click di live and do everything him do, unu break him. And she see seh him broken. She see seh di only person weh actually mean her good and love her, unu break him. So nobody else nuh deh deh fi fight fi her. So she give up. I might nuh know because I might nuh live deh deh, but let mi tell yuh this, a di spirit seh mi fi seh this. Oh, wi and Neisha been a this problem long time. Dem know di family dem nuh like dem. Dem know di family dem nuh waan see dem together. Dem know dem waan break dem long bloodclaat time. Dem know. Dem know. So this nuh new to dem. That's why yuh see how wi did so silent. Him know. But him know Neisha nuh waan dem business yah so. Him know. Unu break him and mek him, unu break him and mek him, weh yuh woulda call it? Him betray him woman. Him betray him woman. Because unu mek him break. Him force him inna a corner. Unu break him. And mek him seh him haffi come talk, 'cause him cyaan tek it no more. And that was the breaking point. Sad. And him nuh betray her, no, there's nothing he could have done, Raja. Nothing him coulda do. Him couldn't do nothing, but dem force him inna di corner. And when mi seh betray, mi nah talk betray inna a bad way. But that's how she felt. That's how him felt. That's why him did a try keep it. But the pressures of these wicked, evil people pon TikTok. Sad. A long time mi nuh feel nothing so. I swear. Sad. The pressures of this evil people pon TikTok. Him feel like seh him back did against the wall. Him nuh have no option. Because if him do look left a try help him woman, dem bring him down. Him look right a try help him woman, dem seh him a look money. Anything, dem force him inna a corner. Alright, mi people, mek wi watch some more and then move on to the next. Oh, wi never deserve none a dat. Oh, wi was one a di nicest youth pon TikTok, him and Neisha. Two a di nicest person pon TikTok. Yuh never hear dem and nobody a cuss yet. Dem a cook dem food. Dem a eat. Dem a live dem likkle love life. Nuff a unu wish dat was unu. Nuff a unu wish unu did love each other so. Oh, wi never deserve dat. A better unu did beat John Crow like mi and beat some other John Crow over yah, weh ever inna bagga bagga and ever inna dis and ever inna dat. But oh, wi never deserve dat, man. Oh, wi did need likkle remorse. Him did need some hands to reach out to him because unu never give it. Unu coulda, di help weh him coulda get, unu never gi him. Di strength weh him coulda get, unu never gi him. True. Di backbone weh coulda deh behind him fi help Neisha, unu never gi him. Unu gi him basket fi carry water instead. Unu never gi him. Police watch di live, lawyer watch di live, doctor watch di live, nurse watch di live. Somebody have some help coulda help him. And see seh di family a kill off Neisha and get some law or something fi stop dem and mek him step in, because a only him coulda deliver. All when di spirit dem a fight it, a only him coulda stand up inna di gap, because how wi have high faith, how wi spirit high, dem couldn't conquer how wi. That's why dem block him out. Dem couldn't conquer him. Yuh see mi did a dead long time before him even reach pon TikTok. Dem couldn't conquer him. So nuh care now which spirit dem have round Neisha. Nuh care which duppy. When Owie come, dem did haffi flee. Dem couldn't conquer him. Di lady call mi from di hospital and seh she see di coolie man siddung and rub down Neisha. Dis about 3 weeks or 5 or a month ago, and mi tell unu. Seh di lady see di man siddung round Neisha bedside and rub down Neisha. Mi did tell unu, a Owie alone coulda mek dem flee, because him spirit strong. Him nuh know, him nuh know, but him chosen. Him have a high spirit. Him have a conquering spirit. Him have a defeating spirit. That's di spirit weh him have. It's a nuh Neisha woulda dead, a him. A nuh Neisha woulda dead, a him. That's di spirit weh him have. That's why dem did haffi block him out. Dem did haffi shut him out. So if wi did mean him good, wi shoulda gi him more strength. When him back was against di wall, or him back did need something fi lean on. If unu did care so much, unu shoulda be dat structure weh him coulda put him back to and fight. Unu come instead and unu break him. Unu break him. And di day Neisha realize how it was broken, Neisha give up. 'Cause she know seh nobody else nuh deh fi fight fi her. She know seh nobody else nuh deh fi fight fi her. Di day when unu mek Neisha realize seh how it broken, she give up. Funeral car dead. And a be a Jamaican. And I seh mi nuh follow di foreign people dem. Mi follow dem too. I mean, all day seh foreign people a dead. A be a Jamaican, di Jamaican TikToker dem just a drop out so. All di likkle popular. So nobody fi play match pon live with everybody dead and gone. When she in di hospital, dem seh duppy a over her. Really? And is wash dem out and burn dem after dem dry, but a true him never tek it serious. So weh him did do wid di clothes dem inna di bucket, guys? Because you all receive have a lot to do with it. Yeah, dis a somebody a sister. I did an emergency one. No, a be a problem. Fi real, somebody seh dem do an emergency C-section and now dem have a problem. So an emergency C-section doesn't mean it's 100% secure. Yes. Yeah, yes, you could see it on the video in the hospital. Before washing it. But why him woulda left di clothes in there all after 1 month? Him fi just dash weh dat. Him shoulda just burn dem. Inna Jamaica, yuh do it. Yeah, I don't think Jamaica doctor dem dat good, yuh know. Mi nuh think di best doctors in Jamaica. Yeah, worse when dem nah get enough salary or whatever. Dem will be spiteful. Yuh know, so when yuh go a Jamaica, all di hospital pack up, 'cause dem seh it free, so dem nuh treat yuh good. Yuh know what? Unalive inna hospital, go deh sick, and when dem unalive, di doctor dem look pon dem. First baby chap did dead. And mi did push up baby, and baby did dead. Mi seh, "True, mi baby did dead inside a mi." Dem end up did push up some pill. Mi nuh know, dem push up some pill. And baby dead, yuh know, so dem push up some pill fi help carry down, fi mek di baby come out. So when dem push up di pill and something, something, mi did a seh clot. Clot, clot. A those same place dem a KPH. Not KPH, Saint Anne's Hospital mi did go. Start see some clot. So after di clot dem come out and then di baby come out and dem something deh, dem end up gi mi one pill. Dat dem specific pill deh, dem haffi push up two a dem way up and dat haffi clean yuh. Mi people, unu feel like seh if Neisha did die, Huey shoulda pull through and better off? Because which part she did deh, KPH, it maybe full a too much people and high-rise building and, yuh know what I mean? Yuh nuh feel comfortable, although mi nuh think nobody a go feel comfortable inna hospital still. But unu think seh Huey woulda be a better environment fi her, or somewhere else? Mek mi know wah unu think. A watch some more, mi people. Fi clean out di clot weh did inna yuh and all a dem something deh. Dat a long a Saint Anne's Hospital, yuh know. Yuh nuh know seh when dem push up di two pill inna mi, mi always talk dat story, dem suppose to remember. When push up di two pill, mi nuh know, mi did end up one pee pee about couple minutes after. And mi nuh remember seh dem push up di pill and mi go pee pee and di pill dem drop out. Di pill weh dem put in was fi clean up mi after, drop out. Dem tell mi seh mi fi come back. I think a di same day mi release, so when mi gone mi yard and pee pee, di pill drop out or something like dat. And dem seh mi fi come back di next day so dem can re-gi mi two pill fi insert up. And yuh know seh mi go back di next day. And mi down at di hospital from 8 a.m. all 5 p.m., mi still cyaan lef. And now dem cyaan gi mi two likkle pill. So mi go, dem a tell mi seh dem cyaan put di pill inna mi hand and dem haffi push it up. And dem a tell mi seh pregnant woman down deh, dem haffi deal wid pregnant woman. Yuh mean fi call mi seh not even one doctor down deh coulda push up di pill? Mi mother end up lef and go down a courthouse and a try fi get help fi seh she a go. Mi nuh know she seh she a sue dem or whatever, or how she can get help fi get di pill. Up till today day, I waan tell yuh seh, yuh see, from after dat, from dem time mi a pussy problem till bloodclaat now. Every time mi pum pum a scratch mi. From dat day, every minute, is either yeast a tek mi up, pum pum swell, mi haffi go a doctor get some insert, pum pum a scratch. From dat very first day, a bare things go up. So I seh hospital dem a Jamaica is careless. Yuh laugh like yuh think a joke. A real something mi a tell yuh. No, guys, a serious something this. Inside. You have some people have problems because of hospital where they go. Your vagina can clean yuh inside, but it cyaan clean so much. And if dat nuh clean out, that's why they have the pills to push up to help yuh, 'cause your body can clean out itself like the antibiotic dem weh dem woulda gi yuh. And if yuh nuh get the antibiotic dem fi clean out yuh inside, yuh go always have problem if yuh nuh go back fi mek dem push up weh dem fi put inna yuh. Because remember seh dem already did push one pill inna mi, yuh know. And after a day, thick clot and something come out way before di baby, then mi haffi push out mi baby. So mek mi a tell yuh bout di hospital dem. Go pon di news and look how much people pickney dead and dem something deh, because Spanish Town, Saint Ann's Bay, KPH nah look pon dem and di something dem. Mi a bun severe things. Wish a human in frog form. Yuh, this a video seh is a human. Di frog big still, yuh know. A so Dan did look good. When? A so Dan post up seh him birthday. Dan look good, man. Yeah, today her birthday. This is Auntie Dawn body sexy. Yuh never see her body yet. Auntie Dawn body look good, man. Him body tan up, man. Him body look like 16. No, healthy body, man. Very healthy. Wow. Young, Nisha, how much? And that, how old she be? How old Nisha be, chat? How old Nisha be, guys? 23. No, 21 or 22, dem seh. Young man, oh God. A baby dat, yuh know? Jesus. She 21? Yeah. Yuh never know seh she young inna chat. Pain mi, man. Hi, how are you? Yeah, man, it's sad, it's sad, man. It broke my heart, it's sad. It's sad. Sad. Thanks a lot. Oh, this a girl, yeah. Look how dem do di woman. Yuh remember that incident? Yuh remember with she? Yeah, what's she name again? Weh dem did carry. Mi did lock up a some wicked girl dem, yuh know seh di girl dem stab her up. Five a dem. During di time when dem did lock up over 4,000, lock up wid one a dem, and one a dem did waan fight mi off over deh. Pick up a one iron something so she a kill mi. Yeah, dem wi inna di same cell. A waan bully dem and dem fighting up. Dem nuh fight one one. If yuh and one a dem inna ting, dem waan gang yuh, yeah. One time when dem catch up. Let me see her again. Kaylan, one time mi and one a dem did catch up in over Four Town, mi did get lock up. Why dem couldn't do to di woman pickney, man? Dem did waan gang mi and dem haffi put dem pon lockdown. Hey, di mother dem, she fight, yuh know. And when dem waan lock off di pump, it something pon her, yuh know, so she nah go mek it, di woman seh no. She nah lock it off. Look how di woman coulda lock it off and alive her own pickney, 'cause she listen di doctor dem. Yuh nuh memba, sister, when dem did a seh she a vegetable, she nah go mek it? Yeah, yeah. So mi nuh seh mi know di whole story, mi did lock up wid dem. Jesus. Mi tell yuh seh one a dem did waan fight wid dem, but she waan tek hammer lick inna mi head. Even a lock up di gyal waan fight? Dem waan fight mi. Dem put dem pon lockdown. No. Di terrible gyal dem gang di woman pickney.